Mına bu, meselâ, böyle qutularda, men episini daa yapmadım, planlaştıram episini yapmaq. Böyle qutularda er bir gazetanıñ bir senelik, bir senelik nomerleri böyle qutuda böyle şekilde saqlanacaq. Mına, meselâ, Yañı dünya. Olar, demek, men olarnı tikmeyim. Çünki tikseñ, bir cıltlasañ, soñra olarnen çalışmaq qıyın ola. Bular Moskvanıñ arhivlerinden alınğan ve o mektüplerniñ yazıp alğan adam Molla Feyzhanov ve neşir etken adam Velyaminov Zernov adlı ilim adamı. Qazan universitetinde yapıldı bu şey. Şükür Alla, qırımtatarlarnıñ mına mında tilini ögrenmek isteseñiz, qırımtatarcanı on altıncı asır olsun, on yedinci asır olsun, on sekizinci asır olsun. Bu odanıñ mahsus ava tsirkulyatsiyası bar, mahsus yapılğan, yani ava basıq olmasın, sıq olmasın. Bir taraftan ve ekinci taraftan bunıñ harareti, yani temperaturası da közetile, yaz ve qış. Bu yerde mahsus kollektor bar. O kollektor bunıñ hava araretini 23 derecede tuta, qışta ve yazda. Yaşlarımız içün öyle bir medeniy musafir degen körüşmelerni daa da ziyade keçirmege kerek, çünki bu bizni ilhamlandıra ve qırımtatar tilini, tarihını, medeniyetini daa da ziyade ögrenmege fırsat bere. İsmail oca pek meraqlı bir insan, pek aqıllı insan ve bugün mında musafirlikke kelgende bunı daa bir kere bizge tasdıqladı.